alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Bersabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Bersyukur sepanjang waktu, setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, hilanglah semua perbedaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Bersujud kepada Allah, berkah rezekinya, soleh dan soleha anak-anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan min rijsihim wa matu wa hum kafirun. Oge aparat pemerintahan anu kusim kuring dipihormat, alhamdulillah kalayan izin sareng iradah Allah Subhanahu wa taala sim kuring tepang deui sareng jamaah sadayana di wewengkon Cihonye. Anu alhamdulillah barusan saya
baru tiba dari Garut langsung menuju ke Cimahi dan dari Cimahi langsung ke sini. Saya membaca bahwa situasi kondisi seperti sekarang ini akan mengundang berbagai reaksi, informasi yang betul-betul membuat kita harus siap memiliki dua saku. Barusan oleh Pak DKM disampaikan berita-berita yang berhubungan dengan kejadian sekarang ini emang sangat rentan sekali, Bu. Ya. Malahan barusan saya ngobrol di dalam, bukan isu, tetapi sudah sampai ke telinga istri saya bahwa Ustadz Ucu meninggal dunia pada hari Ahad sepulang dari Bobojo. Itu berita sampai heboh itu. Sampai istri saya juga, "Allah, Bapak ayah kene?" "Ayah, alhamdulillah." Nah, itu sampai begitu, Bu. Ya. Kemudian sebelumnya juga ada isu bahwa Ustadz Ucu tertabrak. Ini terus aja, Bu, berita-berita ini. Mungkin karena saya di antara yang sudah masih eksis pengajian di mana-mana dan alhamdulillah dihadiri oleh jamaah-jamaah, mungkin ini akan menjadi reaksi ketakutan yang bustu atau takut, Bu. Kenapa? Karena mungkin ada reaksi-reaksi. Malahan saya tidak menyebutkan di sini satu acara di kemarin di mana saya lupa lagi, satu acara batal mendadak 1 jam. Kenapa? Karena diisukan di daerah itu ada yang COVID. Akhirnya tablik akbarnya dihentikan. Ustadz, tablik akbarnya dihentikan. Kenapa? Karena katanya di daerah itu ada yang positif COVID. Dan ternyata begitu dicek, nyeri angen parage. Kan nyeri angen sana, dari mah nyeri angen kok COVID naon sana. Lalu dicek juga, kemudian katanya nanti hasilnya 2 minggu. Hasilnya 2 minggu tapi sudah di. Kenapa? Karena mungkin ini reaksi pengajian ini sangat luar biasa. Dan di Bandung ini jujur, Bu, Bapak, ini sudah tidak boleh, ini sudah berlaku jam malam. Ibu-ibu, kita berkumpul di tempat ini, insya Allah kita akan diberikan kesehatan oleh Allah. Itu yang paling pokok. Terima kasih kepada tim, baik itu dari brigade ataupun dari boxer yang sudah jaga saya dari mulai pemberangkatan sampai tiba. Kenapa? Karena emang cukup luar biasa. Sekarang harus ada simulasi penjagaan. Jadi kudunya Kak Ustadz kudu dimulai. Ya, Ustadz atur dimomoy tinggal bala-bala. Penyakit hati itu ada 2. Ada penyakit hati fisik, ada penyakit hati non fisik atau disebutnya psikosis. Ya, kita ngobrol aja, Bu, ya. Pak, ngobrol, ngarah ngaji. Sebelum dibawa ngaji sok ngobrol. Kalau penyakit fisik yang berbahaya atau disebut dengan kronis sistem, itu 3. Yang pertama adalah sirosis hati. Yang kedua adalah hepatitis. Yang ketiga kanker hati. Ini adalah 3 penyakit hati yang berbahaya secara fisik. Sirosis ini terjadi peradangan di hati. Dan ini sangat berbahaya. Kenapa? Karena apabila ada orang yang punya 3 penyakit itu, berarti ada masalah di 3 organ. Yang pertama adalah kandung kemih, yang kedua usus, yang ketiga pankreas. Makanya 3 organ ini harus dijaga. Kenapa? Karena itu akan berefek terhadap penyakit yang 3. Sirosis, hepatitis, dan dia punya penyakit kanker hati. Nah, secara ilmu, Bapak-bapak, Ibu-ibu, ketika orang berbicara penyakit hati, itu nu mana heula. Kenapa? Karena orang yang mengalami gejala-gejala yang tadi, contoh, kalau ibu bapak kelelahan tidak sembuh-sembuh, leles, itu ada kemungkinan, mungkin kandung kemih, kemudian pankreas, ibu sudah lelah. Dan itu bapak harus diperiksa, pilih hepatitis. Hepatitis teh koneng. Nang ayeuna we rada keren ngaranna hepatitis, padahal eta teh koneng. Pami baheula mah koneng gampang, nuang harmis
terus marun koneng ayeuna mah da ngaranna hepatitis jadi hese Bu. Naon sababna panyakitna ge tos keren, panyawatna ge hepatitis sampai dia menyebutnya adalah hepatitis A, hepatitis B begitu. Padahal koneng eta teh matak budak kapungkur malamun koneng gampil poyankeun 3 poe hideung da koneng kan penyakitnya. Tapi anak sekarang itu kalau kuning itu namanya hiperbilirubin. Itu namanya hiperbilirubin. Kalau anak hiperbilirubin itu nggak bisa Bu. Kalau dibawa dipoyangkeun hare-hare budak ayeuna. Kenapa? Karena dia harus menggunakan inframerah yang dimasukkan ke inkubator. Lalu kemudian anak akan berubah. Makanya maaf, kalau dulu anak kuning lalu kemudian dipoyangkeun, itu kekuatan tubuhnya akan bagus. Dia tidak akan ririwit. Kenapa? Karena dia menggunakan ultra ataupun apa? Dia menggunakan inframerah langsung alami. Karena sekarang pakai listrik, maka tong aneh budak keluar tinu inkubatornya jadi riwit. Kenapa? Karena nanti inframerahnya itu bukan asli. Itu hasil rekayasa dari sebuah proses listrik. Sehingga apa? Kurang kali ayeuna mah kararbal. Naon sababna? Loba dila listrik ayeuna mah. Budak ayeuna mah tinggal ibu naon sababna geus kararuat, matak dicarekan di titah salat teh karalem we da geus naon geus biasa budak teh karabal budak ayeuna mah. Kenapa? Karena semua proses pakai listrik semua. Jangankan dia ataupun jangankan ketika ada penyakit, dia ketika hamil pun ketika dilahirkan itu sudah prosesnya sudah pakai listrik Bu. Ayeuna mah pungkur mah tinggal babar di kieu nya. Brol orok teh nange paraji dipencet brol ayeuna mah hese hare-hare we dikituan teh. Naon sababna? Sabab lamun ayeuna tiap anu babar ku paraji morojol atuh engke moal nganggur bidan. Engke nganggur dokter kandungan. Nya cobi. Kenapa? Kalau Nabi Ibrahim ketika Siti Hajar mau melahirkan apa? Dicabak ieu Bu, dikitu we diusapan. Dia borosot budak teh geuning kaluar. Ayeuna mah diusapan ku salakina hare-hare. Lalu budak teh lololan we cenah. Nah akhirnya kumaha biasa keluar dibesret, jadilah namanya sesar. Nah jadi seperti itu. Nah ibu-ibu bapak-bapak, 3 penyakit ini, nah ini 3 penyakit ini itu akan berhubungan dengan kejiwaan. Namanya psikosis. Psikosis itu adalah penyakit hati yang berkaitan dengan jiwa. Kalau yang tadi itu adalah penyakit kronis yang berkaitan dengan hati kita, dengan liver. Nah faktor apa Ustadz yang menyebabkan orang livernya itu ataupun dia itu hatinya bermasalah? Yang pertama adalah, kalau saya baca dalam Ibnu Sina, satu adalah kelelahan dia waktu malam. Jami nu sering begadang itu lama-lama pankreasnya kena. Lama-lama dia kandung kemihnya kena. Lama-lama ususnya juga tidak baik. Kenapa? Karena dia seharusnya istirahat, dia tidak. Nah begitu. Ibu-ibu jarang yang kena hepatitis. Kenapa jarang? Karena ibu-ibu biasanya jarang dia itu dugikeun ka subuh. Tapi pameget mah seueur Bu. Perbandingannya orang yang kena hepatitis ataupun sirosis di hati itu rata-rata laki-laki 7,3. 7 laki-laki 3 perempuan. Kenapa? Karena laki-laki begadang itu adalah sesuatu yang sudah biasa. Ngarona teh nya pada ngahulang teh didama teh itu sudah biasa, tetapi itu akan berefek terhadap 3. 1 kandung kemih, 2 adalah pankreas, 3 adalah usus. Otomatis dia lelah. Ngawitanana teh kitu, tah Bu, leuleus tah eta berarti sudah mulai ada gejala-gejala penyakit hati dalam ataupun dalam apa? Nah, dalam liver. Makanya Ustaz bagaimana cara menanggulanginya? Gampang. Da bapak-bapaknya tetiasa apanya dihindari nu ieu lamun tos didamel pul kumaha nya. Da ibu ge lamun dieureunkeun bareng urang moal boga duitnya. Salaki eureun cek salapanjikana teh keun bae jumpa lah bapak liper ge nu penting mamah we cenah. Nya. Karena apa? Karena kita juga tidak bisa menghindari. Maka proses awal yang dilakukan oleh ibu ataupun oleh para ahli mengatakan laki-laki ataupun siapapun yang dia itu tidak tidur 1 malam itu tidak bisa diganti 3 hari. Pami ibu sawangi dugi ka subuh, bapak dugi ka sawangi dugi ka subuh, nyileuk kieu eta teh moal kakeun dosa 3 dinten teh. Numutkeun para ahli anatomi. Makanya dia kalau tidur 3 hari pun tidak akan bisa mengganti dalam 1 malam dia tidak tidur. Makanya Rasul mengajarkan kepada kita tidur paling maksimal itu jam 11.
Ini berbicara hati dulu, dan kayak bakal kabur karena hati anu asli nage. Kenapa? Karena yang saya analisa penyakit hati dalam konteks kejiwaan pun atau psikosis itu pun dipengaruhi oleh apa? Contoh, jami anu lemah tubuhnya itu juga akan lemah ke dalam ke dalam jiwanya. Atak Pak, bo lamun bonya, lamun teu bobo, begitu bapak ibu atau bapak ibu teu bobo dugikeun ka subuh, itu teh keur digentosana teh hiji ku 05. 05 Indomie 2 ngange sayur eta teh eta teh kedah dimongoy terus susu 3 gelas itu harus susu murni itu, dan itu akan mengganti sel-sel saraf yang tidak ditidurkan malam itu ya. Jadi orang didamel dugikeun ka subuh tapi ya, orang dugikeun ka sakitu. Kenapa? Karena itu untuk mengganti, karena Allah sudah memberikan batasan kepada kita, walaili idza yaghsha, pada waktu malam kita harus istirahatkan otak, jangan diporsir. Kenapa? Karena dia harus tidur, karena dia harus istirahat. Maka kalau dibiarkan itu akan terjadi sirosis. Sirosis itu apa? Dia akan mengalami yang disebut dengan radang hati. Kalau radang hati itu katanya sakit luar biasa. Kalau terus dibiarkan itu akan menjadi kanker hati. Nah, inilah yang disebut dengan penyakit hati dalam konteks. Nah, itu mataknya ibu, bapak kedah gugah bobo ngaleut kunyit. Anu jarang bobo wengi mah. Jeneng kunyit dihijikeun etanya sareng jahe, sareng ieu tah di tukang jajamu eta teh kanggo nganetralisir apabila kita hatinya itu lemah begitu. Itu caranya begitu ya. Nah, ini ibu-ibu sebagai informasi dari saya supaya apa? Ibu-ibu, bapak-bapak juga sehat walafiat. Da hoyong ngaos kieu da kudu sehat atuh. Da teu damang mah urang ge boro-boro ninggal ngupingkeun pelajaran, ningali ustadna we ge horeang. Ustad yo kitu ya poek leungit teh ustad teh. Tambahan ku doa di bismika Allahumma ahya wa amut. Beuki we afdol ngaji teh nya. Cenah alhamdulillah nu mah meuni nyerap teh kana samleh. Tuh. Nya eta mah anu ieu teh gua dongeng anu tarorek teh ngaji gini kan. Belah dieu torek aki-aki, belah dieu torek dini-nini. Wah eta ni sarumanget ngaraji. Begitu teh beres ustadna. Gabruk ke ustad nih hebat materi dia abdi menemean senang materi dugikeun ka hebat kieu ngan hanya kalwe hiji naon teu kadenge. Tuh ya ibu. Jadi ustad bagaimana kita memahamkan? Kenapa? Karena saya membuat sebuah riset. Saya membuat sebuah penelitian. Rata-rata anak yang dia tidak tidur siang, kemudian dia tibra bobona, itu akan tergantikan. Makanya anak hiper harus tidur siang. Kenapa? Karena tidur siang memperbaiki pankreas, Bu. Tidur siang memperbaiki pankreas. Anak yang cenderung hiper itu pasti pankreasnya dia lemah. Otomatis dia itu macet gitu. Kenapa? Karena pankreas dia itu lemah. Pankreas itu yang berhubungan dengan apa? Dengan urin. Yang berhubungan dengan apa? Dengan berhubungan dengan ginjal. Otomatis anak kalau dia yang hiper tidak tidur siang, itu dia akan apa? Dia akan selalu hiper. Makanya teorinya dalam sebuah ilmu mun murang kali hiper kedah bobo siang. Minimal setengah jam. Nah, tak lamun salaki hiper cenah sare. Tibeurang Pak sarekeun sumuni acal-acalangan wae cenah mah. Tara papangih wae teh hiper salaki teh. Makanya dia tidurkan. Kenapa? Karena pankreas itu dia akan lemah apabila ibu melakukan 3 hal pada anak. 1, membentak. Kan murang kali lamun disentak, eta teh pankreasnya langsung Bu. Dia akan beruji atau dia akan berefek kepada ginjal. Maka si anak itu biasanya kalau sudah dibentak lalu terbawa tidur, engke biasana wengina sok ngompol. Nah, itu ngompol itu wengina. Kenapa anak ngompol malam pada waktu dia tidak terkontrol, tidak bangun? Karena pankreasnya dia membuat atau tidak bagus dan dia berefek kepada ginjal. 1 itu. Anak dia kalau dibentak waktu siang, eta mah reku indungna, reku bapana, reku ninina, rek di sakola. Atau dengan atau kureren sanganana. Itu kalau ngompol, ibu harus paham. Anak ibu bapak ngompol waktu malam itu berarti pankreas dia terganggu. Ginjalnya dia lemah, maka dia klep di klep alat kelaminnya tidak bagus, otomatis dia logor. Jadi dia ngompol malam, tidak terkendali oleh otak. Contoh, upami bapak hoyong kehampangan, ibu hoyong kehampangan, terus daya masalah. Eta teh gugah Bu wengi-wengi jam sabaraha. Kenapa? Karena otak langsung. Dia otaknya ngatur. Oh iya bade kehampangan. Kalau anak yang seperti tadi tidak bisa.
dia langsung aja werwe kehampangan di mana wae. Maka caranya dia harus apa? Nanti ibu berikan stimulus bagi anak. Dan saya alhamdulillah sudah menemukan formula anak yang sering ngompol malam itu pakai minum rebusan jagung. Jadi jagung direbus engke cairna eutan cairna engke dieutkeun ngangge madu. Ya. Paham ya? Ya, ibu rebus jagungnya direbus, nanti kan keluar airnya, tapi jagungnya itu harus direbus di muka. Nah begitu, nanti keluar airnya, air rebusan jagung itu manis itu, dan itu enak, dan itu untuk membuat anak kalau ngompol, kasih madu, minumkin ke anak 1 ataupun 2 per sendok, dia nanti akan berhenti. Kenapa? Karena rebusan air jagung itu akan membuat pankreas dan ginjal jadi bagus, termasuk yang kolesterol dan asam urat, itu bisa juga pakai rebusan jagung. Ya ibu-ibu urang dengan jagung ayeuna cenah. Nah, saya menerangkan ini langsung kalau siang-siang ada yang tukang jagung, beak bu langsung. Tapi yang dibutuhkan adalah apa? Nah, airnya. Yang kedua, anak akan lemah pankreasnya apabila dia ada tekanan mau tidur. Dia mau tidur ada tekanan. Makanya kenapa ketika anak tidur itu tidak boleh ada tekanan. Dia tidak boleh ada beban. Rata-rata beban anak 90% di PR. Jadi makanya PR nggak boleh terbawa tidur. Biasanya jadi pankreasnya bisa bermasalah dan dia bisa logor karena klepnya. Makanya dia bisa apa? Dia bisa itu bu. Nah dia bisa kencing pak. Nanti begitu. Makanya anak kalau ada PR kerjain oleh ibunya sebelum tidur. Ini aku bapak tak kerjakan. Ada ya PR ada berapa halaman 10 halaman. Udah sama Umi ya sama Uma dikerjain. Budak teh atoh teh jawab budak teh. Yang terima kasih jazakumullahu hewan kasiro. Eta ge lamun urangna bisaeun geus lianana. Lamun teu mah jadi mau beban cek budak teh nya indung belet bapak belet abdi belet senang. Tuh, jadi we kabawa sare teh jadi ngompolna teh leuwih tarik teh. Ya. Nah, kenapa? Karena dia tidak boleh tertekan, Bu. Kenapa? Karena saya sampaikan karena penelitian S2 saya adalah tentang anak stres begitu. Makanya nanti besok di Cikupa saya akan kasih karena supaya anak tidak pecah pembuluh darah. Ya. Nanti yang pagi kalau tidak salah. Saya juga tidak ya teh jadwal teh asa pabelit kami anak ka jalan. Iya sih teh. Begitu saya cek ke asisten tadi di mana? Iya seni di dieu. Nah ni daregeut sing ini hapen papangi jeung ustad. Baik naon sih murid kudu nangan wae bahan ieu teh. Kudu mikir wae gitu nya. Ari meunang teh daerah mana Cikupa dapat teh di dieu kalangkungan. Bu sing rek papangi deui Sabtu ya. Mata ku ngiaina moal lila teuing ah. Ya. Baik, ini Bu, jadi dia tidak boleh tertekan ya, tidak boleh tertekan. Kenapa? Karena dia kalau tertekan itu akan bermasalah. Nanti Ustadz akan terangkan tidak boleh menghentikan nangis anak karena itu akan terjadi 6 gangguan jiwa di anak. Nah nanti pagi itu Sabtu diterangkan. Jadi lamun budak ceurik kurang tengeng dilirienkeun, lamun dilirienkeun aya gangguan jiwa genep. Tuh kayaknya, kurang kali nangis mah senat tamat. Tuh kayaknya. Lamun dikurang teh mah cepet cong ceurik we. Nah itu akan terjadi 6 gangguan jiwa di anak. Nanti Ustaz terangkan 6 gangguannya itu apa saja. Oh kira-kira kapenah. Jadi ibu teh engke terawas oh nya kieu tong cenah eureun budak ceurik mah karunya cenah tamat. Ustaz kumaha san lamun salaki abdi ceurik? Ah eta mah lebay we. Ya. Nah yang ketiga kenapa anak itu dia itu pankreas dan berefek ke ginjalnya kurang bagus dan dia sering backshare. Faktor yang ketiga adalah kalau yang tadi faktor psikologis, yang ketiga adalah apa? Ada kemungkinan dia ginjalnya juga lemah. Ginjal lemah dikhawatirkan karena kurang natrium. Nah, biasanya murang kali karena amis-amis teh minuman, wah digeder, wah segala. Otomatis sok backshare. Kenapa? Karena kalau anak kurang natrium itu backshare. Nah begitu ibu kasih dia minum air hangat, kasih gula atau kasih garam batu. Jadi kayak uyah anu ganu kayak perlukeun dikocekeun kayak lebetkeun ka urang kali. Itu 1 gelas ini itu bisa untuk mengandung natrium bisa 1 hari itu. Apalagi kalau pakai garam Himalaya. Itu anak jadi bagus natriumnya. Begitu Bu. Nah ini teknik-teknik dalam menangani kasus-kasus anak.
begitu. Untuk kasus yang supaya pankreas anak bagus begitu. Nah ini. Lalu bagaimana kita berbicara tentang apa? Psikosis, penyakit hati yang berhubungan dengan kejiwaan. Maka itu pun ada yang kronis. Berapa? 3. Yang pertama adalah takabur, yang kedua adalah apa? Yang kedua adalah iri, yang ketiga adalah rakus atau tamak. 3 penyakit ini adalah penyakit hati yang atau apa? Yang kronis. Lamun anu tadi mah Bu, sirosis, kemudian hepatitis, dan dia itu penyakit kanker hati. Tahu pami dinu pasigi kejiwaan nama 3 sami, hiji takabur, 2 tamak, yang ketiga adalah iri atau hasud. Ini 3-tiganya penyakit yang kronis di hati. Kartos ayeuna mau apa terus katinggal ya satengah katinggalna nya. Kalau hurhungkul kahanapna kumaha kita tidak tahu, tetapi apa? Moal bisa dibohongan ibu lamun rudet bapak, lamun rudet hate moal bisa dibohongan karena pameun teu bakal katinggal. Itu yang harus kita pahami. Makanya saya selalu begitu. Kalau ada tamu yang datang, oh ini keur loba masalah, da kapenak atuh Bu, jamin loba masalah jeung nu henteu da kapenak. Makanya kan Rasul mengatakan kalau orang sakit akan dicabut berapa? 3 kan? Yang pertama adalah apa? Wajahnya yang tadinya ceria menjadi tidak. Yang kedua, fisiknya yang tadinya kuat menjadi lemah. Dan yang ketiga, apabila apa? Lidahnya yang tadinya enak menjadi tidak enak. Eta teh ciri jalmi teu dama. Ciri jelma teu damang teh katinggal hiji tina wajahna, 2 tina sarirana, anu katib tinu rasana. Ibu, lamun ibu nuang bala-bala ieu, rasa bala-bala sehat kata teh. Tapi lamun ibu nuang bala-bala rasa jeruk berarti geri. Nya, da jalmi sehat mah nuang jeruk rasa jeruk, nuang bala-bala rasa bala-bala. Ta eta jalmi sehat. Matak bapak lamun gugah bobo sarapan nasi uduk, sarapan nasi koneng asli rasana, ibu teu kedah disebutkeun, bapak teu kudu didoakeun cekap sehat sakitu ge. Tapi lamun bapak keur nuang nasi koneng mah asa bubur berarti gering salah kita. Nya. Gampil sebetulnya Bu. Kenapa? Karena manusia pada prinsipnya adalah dokter pribadi. Manusia itu atur sebetulnya apa? Manusia itu sebetulnya tiap pribadinya itu dokter sebetulnya. Dokter itu hanya menangani karena keilmuan, tetapi yang pada prinsipnya siapa yang lebih tahu? Siapa yang lebih tahu? Pasien. Dokter gila mun teu diterangkeun ku pasien mah moal apal panyakitna. Tarojol ibu jol payunan dokter. Kunaon mah? Aku mah dokter we abdi kadi. Mah teh kunaon ka dieu teh mun gering cenah. Mun teu damang naon aku mah dokter we mama teh sakola cenah. Dokter nu sakola nu jol nanyakeun ka mah. Mata ka dieu ge mah teh gering. Muhun mah teh kunaon ka dieu teh nyerina nu mana? Kumaha dokter we cenah. Eta buting sajam eta dordar teu keukeuh we. Dokter nanyakeun ieu si mana teu ngajawab wae. Matak mah ka dieu teh gering cenah. Dokter buat nanyakeun deui atuh mah teh jadi kudu mikirannya. Nya mikiran penyakit, nya mikiran ngajawab eta geus cenah. Untung dokterna Peter, cek dokter teh. Tah atuh tah mah obatna naon? Cek si mah teh. Dok ieu obat naon? Obat naon we kumaha mah. Nya, ada bongana teh ngabejaan atuh. Jadi sebetulnya yang tahu penyakit siapa? Dirinya Bu. Kita hanya diberitahukan oleh dokter, ibu, bapak, ieu teh ieu namina, tapi nu ngarasakeun mah urang. Cobi punya ieu, amun aya jami, ternyata dia itu gangguan terjadi pada jantung. Kira-kira orang yang ditanya walaupun dia sekolah tahu gak kalau sakit jantung gimana? Tidak tahu. Tapi yang sakitnya siapa? Dia yang tahu. Ngan dokter nyebutkan ibu ieu teh panyawatna teh ieu. Tuh kitu hungkul sebetulna mah. Dan nu apal mah urang. Jadi ulah wakaka batur. Makanya dalam Quran Allah mengatakan ku anfusakum, yaitu harus dijaga itu diri kita. Qabla an yuhasabkum, sebelum kita dihisab orang lain. Artinya apa? Siapapun kepintaran orang, tetap kalau masalahnya tidak diungkapkan, itu tidak akan ketemu obatnya. Maka penyakit hati yang paling kronis ada 3. Pertama adalah atau takabur. La yadkhulul jannata min kibria, tidak akan masuk seorang ke surga kalau masih ada hati takabur yang membuat setan tidak sujud kepada Allah. Apa yang membuat setan tidak sujud, iblis tidak sujud kepada Adam? Apa?
takabur saeutik dina hate. Dina eta di iblis teh aya eta. Bentenkeun Pak, aya ujub aya takabur. Ari ujub mah keur pribadi, ari takabur mah ngalibatkeun batur, tah eta bedana. Ari ujub mah da henteu ka batur mah nang dina hate ke mun aya abdi, tah eta ujub. Sanes takabur nu ieu mah. Eta ku abdi. Lamun teu aya abdi mah sudah moal jalan moal. Teu diomongkeun ngan dina jauh hate kitu, tah eta disebutna ujub. Ari takabur mah henteu Bu, jeung itu dengan itu bersaing dia. Kenapa? Dan dia melemahkan orang lain. Itu namanya takabur. Makanya pada saat Allah mengatakan wa id qala lil malaikati isjudu li adam fasajadu qalu. Nah, begitu. Begitu dia suruh sujud, maka apa? Mereka membantah aba wastakbaro. Lalu kemudian dikatakan, "Kenapa engkau tidak sujud kepada Adam?" Awas nih. Karakter manusia itu akan mempengaruhi. Tinggal lamun jelema takabur beda si pangaruhna ge. Nu takabur mah moal melaya-melaya atuh. Nu takabur mah tinggal di Firaun, jagjag, gagah. Jelema anu gagah biasa takabur, tapi jelema anu lemah mah hese rek takaburna ge. Jelema moyongkot takabur hese. Lebih mana api dengan tanah? So, cek iblis teh Bu. Na pikiranna apa? Ya atur seuneu anu hebat mah taneuh mah cenah tuh gitu kan. Tapi oke, ku Allah dibalikeun Bu. Kata Allah Subhanahu wa taala bahwa ternyata api tidak lebih penting daripada tanah. Contoh satu, mun jelema loba seuneu atau teu? Teu. Tu bisi peryogi seuneu di abdi loba. Ya, paling ge jami buat seuneu. Tah korek api sakitu bade ngarokok dikeceskeun sakitu. Tapi kalau butuh tanah di saya banyak, itu beda. Cek iblis teh pokona mah seuneu mah leuwih hebat tibatan tanah. Itu buktinya. Ibu coba kalau banyak api kaya tidak? Lah? Moal loba seuneu mah nu aya mah kahuruan. Tapi lamun loba tanah tinggal Ibu. Blok di dia, blok di dia, blok di dia. Tanah itu semakin banyak dia semakin kaya. Nu loba seuneu mah lain semakin banyak semakin beak hartana ge. Ku Allah dibalikeun kabeh jelema takabur bisi aja takabur tah ceuk Allah teh kitu. Kemudian yang kedua, apakah orang kaya ku dengan punya api? Coba, jami ku alam ku loba seuneu kumaha? Beunghar teu? Henteu. Tapi jami Bu, anu loba taneuh mah kumaha? Tinggal usahana luar biasa. Kemudian dia memiliki harta yang sangat banyak, menunjukkan bahwa ternyata apa yang ditakaburkan oleh Anda itu tidak sesuai. Nah, jadi khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ibu, jami mah tong takabur. Ya. Sim kuring kantos nerangkeun. Jami lembok seueur artos ku Allah teu dipasihan heulai 2 minggu. Ya Allah, artosna mah seueur Pak. Ustaz abdi tos 2 mingguan teu heulai. Oh kitu. Kumaha tos diparios? Muhun sasaur dokter teh aya penyumbatan di dina urat anu kana otak. Jadi tersumbat sehingga abdi teu tiasa heulai. Tas kumaha tuh? Abdi teh kena disuntik cenah. Sakali nyuntik teh 5 juta. 15 kali nyuntikeun. Eta teh teu tiasa heulai. Sok rek takabur. Akhirnya suntik mali 5 juta, suntik 5 juta. Berarti sabaraha 15 kali nyuntik. Pan, sabaraha? 75 juta heulai hungkul. Eta teh teu acan sare beda deui ubarna. Makanya kenapa Allah dalam Al-Qur'an la ta'khuduhu sinnatun wala naum. Allah itu tidak pernah ngantuk, Allah itu tidak pernah tidur. Kenapa? Tah jalmi Bu teh dipasihan heulai we sakitu, keur naon loba duit teu heulai. Mending keneh loba heulai we, tara boga. Lebih raos nu mana? Anu asli, nu asli mah lainna ge nikmat kana dan kapeureum. Tapi nu ieu mah teu acan. Naon margina? Margi kedah disuntik anu kadua ngangelanong. Eta teh lanongna pangaosna 500.000. Berarti 5.500.000 untuk satu kali dia itu menguap
dan dia baru tertidur. Subhanallah. Bade takabur jami Pak. Pasihan kitu we tinggal nya. Matak ibu bapak hormat keur dipasih ku Allah sesuatu yang lebih berharga, maka kita tidak boleh takabur. Ya, tidak boleh takabur. Nih sekali lagi ya, sekali lagi. Ngarah gampil Pak, tinggal. Kena ngarah teu berat teuing. Ya, tinggal Bu. Ini jari kita lihat ya. Subhanallah. Ini jari kita itu bisa mendiagnosa penyakit dalam tubuh kita itu. Saya baru tahu bahwa ternyata di Quran ada bala qadirida ala an nusawwiya badana, bahwa ternyata jari ini bisa mendiagnosa penyakit manusia. Dulu orang tidak ada laboratorium untuk mendeteksi penyakit, tapi di sini akan terlihat. Coba Bu, orang Pak yang punya gangguan paru-paru kelihatan jempolnya. Orang yang gangguan ginjal ataupun ginjal kelihatan. Orang yang punya gangguan jantung kelihatan jarinya, jari tengahnya. Orang yang gangguan ataupun yang gangguan pankreas ataupun liver kelihatan ininya, jari manisnya. Dan ini ke ginjal, ini ke usus. Coba aja kusip kuing diterangkeun. Sakedikeun Pak. Ieu manusia ulah takabur tinggalnya. Punten. Lamun jari tengahna bengkok, eta teh aya gangguan jantung. Tinggal. Ya tinggal dikitukeun we. Kayak lempeng-lempengkeun tapi teu tiasa dibohongan. Lamun nu ieu na bengkok, numutkeun para ahli berarti jantungnya bermasalah. Dan bengkok ini tidak bisa Bu, kecuali dia sudah langsung begini. Nah, tos mengkol kieu. Tapi kalau yang ininya normal berarti jantungnya tidak bermasalah. Saya tidak menyebut punya gagal jantung atau apa, tapi jantung bermasalah kalau jari yang ini dia itu bermasalah. Upami nu ieu na hejo eta teh gaduh paru-paru. Tinggal kieu. Tuh sadayana paru-paru mah. Cuman dia punya gangguan paru-paru. Ini kelihatan karena dulu tidak ada laboratorium di dia tah. Nah, begitu. Kalau hijau di area ini katanya dia punya paru-paru. Ya. Kalau dia itu kemudian kelihatan ini kera ataupun kasar, ini berarti usus dan lambungnya bermasalah. Kalau yang ini adalah liver, engke tinggal. Bu, lamun nu gaduh hepatitis, ieu sok koneng tah. Nah, tapi lamun ieu biasana sok rada badag eta teh gaduh ginjal, masalah. Semua bisa dideteksi dengan ini. Maha benar Allah. Quran menyebutkan bala qadirina ala an-nusawwiya banana. Kata Allah, semua jarimu nanti akan menjadi saksi, dan itu ternyata jangankan di akhirat, di dunia kene geus apal. Dan ketika saya belajar di Malaysia, ternyata guru saya menerangkan untuk kamu tidak perlu katanya, murid-murid saya tidak perlu pakai alat. Cukup Anda lihat di jari-jarinya sudah ketahuan penyakitnya apa. Tinggal iya. Tuh. Di bumi we ninggalianana tong di dieu. Yo alasan nu abdi bengkok. Alah nu abdi cenah hejo, berarti abdi garadu sagalana meni komplit kabehanana. Boga masalah, berarti mun kitu mah atuh komplikasi urang teh nya. Tapi tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena Allah pun memberikan sebuah kekuatan kepada kita. Rata-rata dokter lamun marios penyakit ngange naon? Kan ngange panangan, teu ngange sampean. Tuh di kieu nya teu aya anu dijejekan begitu moal aya da di dieu mah teu aya ananaonan di dieu aya ilmuna mah. Makanya semua kalau ibu anak sakit ibu kan di kieu tuh. Nah kenapa budak haneut tuh? Apa di mana haneut? Ieu panangan mah hebat tinggal tiasa ngadiagnosa. Alah siapa budak teh cenah tingali panas di mana di dieu Bu. Tapi punten ibu biar ngange sampean, budak haneut moal karasa. Budak panas moal karasa. Naon sabab? Karena di sini tidak ada sinyal yang menghubungkan dengan otak kita, tapi di jari ini ada sinyal menghubungkan dengan otak kita. Tuh, cobi jol ka dieu. Berarti lamun nyabak ieu naon? Dan beda ieu teh jol-jol kieu kunaon ieu teh? Aduh cenah meuni abdi ni lieur tuh kitu kan nya. Lamun ka dieu kumaha? Tuh, beda-beda. Pak, punten, ini reaksi. Makanya jangan takabur. Orang kalau memegang kepala belakang itu berarti hipertensi.
Orang kalau memegang pinggir berarti itu migrain. Kalau orang begini itu artinya vertigo, tapi lamun jami kieu eta teh berarti stres. Ya. Mita kieu weh eta teh stres. Naon margina karena kepala saja itu mendiagnosanya 4. Lihat tangan Anda memegang kemana, itu nggak bisa dibohongi. Contoh, lamun ibu nyeri naon wae sileungin jo refleks ka mana nyimpenna leres. Sok tinggal nyeri waos jo kieu. Ya Allah, banyak nyeri waos jo kieu. Moal atuh nya, tapi lamun ibu bapak nyeri tur jo nyepengan ieu. Itulah hebatnya kata Allah, jangan takabur Anda. Dengan seperti itu saja kita sudah tidak mampu untuk dikendalikan oleh orang lain. Apabila kita mengendalikan orang lain, tubuh Anda pun ternyata tidak mampu. Itu yang pertama. Iblis tidak mau menyembah atau tidak mau sujud kepada Adam. Karena apa? Karena kuncinya adalah takabur. Yang kedua, rakus. Nabi Adam saja itu diusir oleh Allah dari surga. Karena apa? Penyakit hati yang kedua adalah apa? Rakus, Pak. Kurakus mamu capek. Mata kamari sim kuringannya nyebatkeun. Oma ngadoa ka Allah mah ulah anu dipika hayang, tapi anu dipika butuh. Sabab lamun anu dipika hayang biasana geus aya. Boga imah hayang deui imah, boga mobil hayang deui mobil. Eta teh sok capek kana otak. Tapi lamun ibu bapak butuh mobil mah biasana can aya ngan butuh. Tah eta teh sok gampil kana otak. Mata ibu, rakus membuat Adam diusir oleh Allah. Apa kata Allah? Hei Adam, uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi sajarata fatakuda minadz dzalimin. Adam, silakan kamu menikmati apa yang ada di surga ini. Bebas kamu makan apapun, tapi satu, wala taqrabu hadhihi sajarah fatakuna minadz dzalimin. Entong nyakatan pohon nu ieu hiji we lah entong. Atau seieu hungkul nu lain masuk bebas lah. Ceuk Allah teh entong we hiji. Tapi muncul sifat ketamakan yang dilontarkan oleh iblis dan setan kepada pikiran Hawa dan Adam. Akhirnya kata iblis, "Hei Adam, pohon itu namanya khuldi. Kalau Anda memakan buahnya berarti akan abadi di surga." Allah katanya membohongimu supaya engkau diusir di surga. Makanya dekati aja pohonnya, jangan dulu kau makan. Akhirnya apa? Timbul rasa ketamakanmu, ingin memiliki yang dilarang oleh Allah. Teta Pak. Jadi tamak teh hayang anu urang we sebetulnya mah geus naon, geus sampurna, geus cukup. Ngan keukeuh we hayang keneh nu itu. Ya. Model ayeuna aya baso ieu teh baso beranak. Eta baso beranak jadi jerona teh baso badak jerona teh baso 13. Eta bea aku sorangan. Kira ditinggalin teh ibu-ibu kusim kuring ninggal diperatoskeun. Ya Allah, ibu eta ka lebat. Alhamdulillah na usah. Abdi dikeresakeun ku Allah patuangan geus nalalebat sagala kitu. Lain kitu atuh cik atuh nya ngikut 13 ku sorangan teh acan bungkusna eta teh. Tapi ya Allah etanya ibu, terkadang ketamakan kita membuat sesuatu yang sudah oleh Allah diizinkan menjadi yang dilarang saja diobrak-abrik. Akhirnya apa? Adam dengan Hawa mendekati pohon itu da penasaran atuh. Da cek Allah teh ulah ngadeukeutan, ari geus deukeut teh atuh kumaha? Akhirnya Adam memetik dengan Siti Hawa lalu memakan buah itu. Apa yang terjadi? Fa akhrajakumma mimma kanafi. Kata Allah, aku usir engkau dari surga karena engkau terlalu rakus. Awas, penyakit hati nu kadua naon? Rakus, ingin memiliki yang sebetulnya kita sudah cukup. Yang sebetulnya kita sudah cukup. Ulah kubatur temenang ku sorangan teh di dahar nu kitu disebut rakus. Matak cek Nabi lamun aya ucing asup ka imah urang tong diusir. Naon? Boating ucing teh eta teh rek ngaganti rezeki anu leuwih di imah anjeun. Kan kitu kan sa Rasulullah. Mun aya ucing kalebet teh Bu, entong diusir, tapi ku anjeun teh bere. Sabab ucing asup ka imah urang teh dua, hiji karena ada kelebihan rezeki, yang kedua Allah akan ganti rezeki yang baru di rumah Anda. Nah, itu nikmat. Berarti urang teh leuwih teuing di bumi teh nya aya hulu-hulu nu nyaresa. Cing atuh keur ucing hulu teh. Ieu mah haben we dihaneutkeun. Wah, eta hulu nepikeun ka hideung. Ya begitu hideung
mah ieu rek dikasakeun ke heula sakali deui ulang haneutkeun sugana isuk mah hipu buku dihaneutkeun teh ngadon teuas ceuk Indonesia pamajikan teh pa ieu sanasahan rek narima moal aya da geus hideung atuh memehna bikeun mah tah jalmi mah dugikeun ka kitu buku tamat mah akhirnya apa ku batur ulah ku sorangan teu di dahar nu kieu disebutan tamat akhirnya tidak jadi rezeki bagi dirinya. Penyakit hati yang bahaya adalah apa? Rakus. Nya atuh tong dieukeun teuing atuh bagi-bagi rezeki teh. Model kada demes. Tah, kada demes teh eta teh ti mana? Tah eta riwayatna teh. Kulit sampe ceuk doma teh. Nah itu daunna kudu bogana. Sampeuna kudu bogana. Ceuk doma teh asugan we kulitna mah keur abdi. Ari pek teh geus dikulub teh disik-sik ngangeoncong. Beak dicek doma teh kada demesnya tah tidinya riwayat kada demes teh eta ya begitu. Coba Bu kita berpikir apa yang sebetulnya kita apa, makanya kata Rasulullah ketika beliau itu lagi sholat asar lalu dia begitu sudah beres sholat asar lalu dia berwiridan, pada waktu beliau wiridan dia lari langsung lompat Nabi teh, para sahabat kaget. Begitu pulang lagi, ya Rasulullah kenapa engkau lari katanya terbirit-birit padahal engkau sedang wiridan katanya. Kata Rasulullah, pada saat aku berwirid kepada Allah aku teringat ada makanan yang belum aku makan atau yang belum aku berikan kepada tetangga, maka aku tidak mau terbawa tidur makanan itu belum dimakan. Dugikeun ka kitu Nabi mah luar biasa. Tuangan bisi nyesa kabawa isuk ceuk Nabi gewat teh dek disapinkeun ka Siti Aisyah gewat bagikeun lamun teu dahar ku urang. Ini menunjukkan Rasul hebat. Makanya Rasul kenapa sehat? Rezekinya makmur. Kenapa? Karena beliau tidak rakus. Kartos keun da diajari mah. Ieu mah da diajar. Urang masa kapeung dina kulkas samingguan ge aya. Sok tinggalnya ieu. Nges ngurangan seetik Pak itu terus rada kosong deui. Usian deui nepikeun ka urang mukakeun kulkas teh brumput sagala aya. Tapi eta teh anger we kurang keneh. Ya Allah dugikeun ka kieu tapi lain teu kengeng Bu. Cuman jangan sampai kita ingin memiliki sesuatu yang kita sudah sempurna. Itu rakus. Membuat Adam dan Hawa diusir oleh Allah dan itu tidak akan menjadi rezeki bagi kita. Terakhir yaitu iri. Ini yang membuat Qabil dan Habil berkelahi. Kenapa? Karena puncaknya masalah adalah apa? Hasud. Karena ada dua. Orang berkompetensi secara sehat itu disebutnya hanafasa. Dan orang berkompetensi secara tidak sehat itu disebutnya iri atau dengki. Dengki atau iri itu adalah apa? Dia tidak bahagia kalau melihat orang bahagia. Dan dia bahagia kalau orang melihat susah. Taetan disebut iri. Panyawat Bu di jabe mimpinan. Makanya Allah usir semua. Fir'aun pun ketika itu dapat, ketika Fir'aun itu ditenggelamkan oleh Allah karena apa? Karena iri kepada Nabi Musa. Hasud mah capek karena otak. So, kalau orang 5.850.000 sel di otak akan terputus, tidak terjadi connecting. Kenapa? Karena orang hasud kepada orang lain. Jadi ID teh. Makanya betul para ahli punten Pak, takabur. Kemudian dia itu apa? Rakus dan iri. Ini disebutnya penyakit jiwa namanya psikopas atau dia punya gangguan jiwa yang demensia. Lami-lami jamin ieu mah ngawitan pohoan. Tuh tahapan teh. Yo kitu pohoan. Nyimpen ieu poho, nyimpen ieu poho. Teh tidinya ngawitanana. Demensia sinelis namina teh. Oh, poho ninggal salaki lain. Mama ieu teh bapak lain. Lain kieu salaki abdi mama mah senang. Ieu teh bapak lain. Eta salakina teh di aku Bu. Ya. Torojo deui bapana teh kieu ulang-ulang. Pak ieu cenah mama lain. Mama mah lain kieu. Ieu teh mama nu ngurus bapak lain. Akhirna si bojona teh tutupan ku gambar Syahrini. Jo langsung payunan salakina teh, "Pak ieu mama, asa ieu asa kitu." Tuh, Bu, jadi demensia sinilis mulai dia lupa. Kemudian lama-lama dia akan apa? Dia akan pikun atau Alzheimer. Kalau sudah Alzheimer lalu dibiarkan, dia akan skizofrenia. Ibu-ibu berarti
Penyakit hati dalam Islam itu gangguan jiwa dalam ilmu jiwa. Sekali lagi ya, orang yang takabur, orang yang rakus, orang yang dia hasud, itu akan mula-mulanya dia pelupa. Pohwa. Ya. Yang kedua, lalu demensia sineris, dia akan pikun bertahap. Gitu ya. Dilancingan keluar. Dia di calana ya ge. Henteu atuh. Di calana cenah. Henteu abas teh dilancingan. Di calana. Salat lohor geura jam 10. Salat asar buga-buga pi isuk-isuk. Terus we kieu teh ngawitan demensia sineris. Nanti kalau ini dibiarkan, dia akan skizofrenia. Apa skizofrenia? Mulai dia ngobrol dengan apa? Ngobrol jeung sangu, ngobrol jeung temok, teh sebutnya skizofrenia. Sampai maaf Bu, dia kemudian apa? Maaf ini, saya bukan jorok. Orang yang skizofrenia lama-lama dia akan memakan berak. Ada yang sampai seperti itu. Dan saya bertemu dengan orang-orang yang seperti ini. Maka ibu bapak lebar, urang diajar unggal minggu, kade, hilangkan ketakwaburan, hilangkan rakus dan hilangkan hasud pada diri kita. Nah, bisi dikitukeun ku Allah kumaha da urang teu apa. Lamun aya nu beunghar doakeun we. Mudah-mudahan cing babari rezekina keur urang. Ulah nyeri hate keun bae. Pak sana ningali si itu tingalisna meni buburialan usaha teh. Hari bapak burial bun celik we atukeun bae batur buburialana urang nu bun celikna. Meni asana teh meni capek. Pak atuh sia ningali batur meni resep tinggal sesepedahan sananya. Hari bapak ngan moyan we atukeun bae. Batur nu sesepedahan salaki urang nu moyana. Sok soba kabayang teu ayeuna caci honye kabehanana sesepedahan. Kariweuh engkena pan kitu mah aya nu kieu kan eta ngatur hirup teh supaya teu karu sarua kabehanana. Cobi lamun ayeuna salamur ngaji kabehanana kan ieu teh moal katampung atuh. Matakan ayeuna teh aya nu ngagoler nya, aya anu ngaos, aya nu hulang-hulang keun we. Naon sababna ngarah adil hirup teh. Sadayana ngahulang riweuh nya. Sok cobi ayeuna sacihonya ngaharulang kabeh. Kabayang teu Pak pena giriweuh atuh mikiran ngaharulang kabehnya. Tapi kan kieu aya nu seuri, aya nu balem, nya aya nu nyerengeh, aya nu baeud teh eta teh akur ngaranna. Cobi ayeuna baralem kabeh. Kumaha? Ngahulang sadayana punya. Terus seseurian sa RW. Riweuh eta teh. Nah, makanya kita harus bisa menjaga kondisi yang seperti ini. Makanya nanti hindari. Makanya kata Allah dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala terakhir saya sampaikan, fa'amal ladina, apabila orang-orang fi qulubihim maradun, yang ada penyakit di dalam hatinya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, rizan min rizihim, semakin dia keluar dari kejiwaannya, wa matu wa hum kuffar kafirun, dan dia mati dalam keadaan sudah tidak mengenal Tuhannya. Itu sama dengan kafir. Kan kafir ada dua. Satu meninggal karena dia pindah agama, yang kedua dia meninggal dalam keadaan dia lupa Tuhannya. Kan anu pikun itu kan lupa Tuhannya, dijaga. Makanya Rasulullah mengajarkan sebelum kita salam doanya yang simple apa? Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Sebelum salam pada waktu at-tahiyat, sebelum innaka hamidum majid, ibu bapak berdoa, Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur. Assalamualaikum, assalamualaikum. Itulah doanya agar kita terhindar dari penyakit ini. Ini yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Kami tidak ataupun kita tidak mau meninggal di hadapan Allah, dipungutku Allah dalam keadaan kita sedang berpindah agama atau kita sedang tidak ingat kepada Allah. Makanya hindari itu. Satu, takabur. Yang kedua, rakus. Yang ketiga adalah hasud. Ini 3 penyakit hati yang kronis yang akan mengganggu ketauhidan seseorang. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di tempat ini menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Makanya butuhnya ngaji ini, Bu. Ilmu selalu ada yang baru. Namun orang tersep ke pengajian mal apa nu karari. Kenapa? Karena sekarang 1 hari itu 7 orang masuk rumah sakit jiwa 1 hari. Subhanallah. Dan itu sekarang rata-rata
6 perempuan 1 laki-laki. 6 perempuan 1 laki-laki. Jadi genep awewe lalaki hiji, genep awewe lalaki hiji anu lebet kana rumah sakit jiwa teh. Dan ayeuna anu paling parah nyata tina naon? Tina sakola daring. Tina daring ya. Jadi budak sakola daring indungna ngadon salarates. Sadayana darah tinggi. Naraik bu sadayana. Tapi dengan ngaji seperti ini, alhamdulillah kacerahkeun deui nya, kacerahkeun deui. Inilah Bu manfaatnya, makanya tidak perlu bosan untuk bertemu dengan Ustaz. Semakin ibu bertemu dengan Ustaz semakin sering, akan semakin didoakan dan dimudahkan oleh Allah. Bukankah kata Imam Syafi'i, maka ketika Anda sering bergabung atau bertemu dengan orang soleh, akan semakin kita itu akan diberikan hatinya yang bersih. Tapi semakin kita tidak mau bertemu dengan orang soleh, maka semakin padam hati manusia. Untuk itu, mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir di tempat ini, Allah curahkan rezeki dan karunia-Nya kepada kita semuanya. Amin. Saya kira cukuplah ya malam ini, karena saya sudah melihat ibu-ibu, bapak-bapak sebagian sudah mulai ada yang sepaneng, ya. Sudah ada yang mulai berdoanya berbeda-beda. Ada yang Robbi Jidni, ada yang Bismika Allahumma ahya wa amut, ada yang Allahumma aslamtu. Malahan aya nu geus Ustaz teh aya keneh cenah. Dan insyaallah pulang dari sini kita sehat wal afiat. Sakitu heula nya di sim kuning kita panggil ibu, mudah-mudahan. Pulang. Oh iya. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak mengingatkan kembali bahwa kalau ibu ingin selalu bertemu dengan saya di media, silahkan untuk dibuka aplikasi Ucu Nazimuddin. Nanti dibuka aja itu, ya, untuk mengingatkan, untuk selalu bertemu. Dan alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, ini selalu kita update materi-materi yang setiap hari, termasuk nanti akan ada terapi-terapi bagi anak setiap hari. Ya, dibuka aja linknya di s.id/app Ucu Nazimuddin. Nah, begitu. Selamat berjumpa kembali, sehat walafiat, berkah rezekinya, soleh dan solehah anak-anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.